Thaum ub ces txawm muaj ib tug hauj sam laus laus muaj hnub nyoog ze li 70 xyoo. Nyob rau ntawm lub zos Nplog ntawd los neeg kuj nyob tsis coob pes tsawg ces tsuas muaj tib lub tsev hauj sam thiab muaj ib tug hauj sam nyob rau ntawd. Lub tsev hauj sam ntawd nyob kiag rau saum ib lub me nyuam npoo roob, ntsia ntsoov no rau puag sab hnub tuaj ces yog ib lub roob tsuas loj loj tag kev, muaj lub qhov tsua no rau hauv ua tej kem tej kem no mus rau puag tom tej lawm. Tus hauj sam nyob rau ntawd, ces cov neeg pej xeem Nplog nyob rau hauv los lawv kuj tuaj teev hawm tus hauj sam ntawd thiab. Ces muaj ib hnub tus hauj sam ntawd txawm mus pom ib tug me nyuam tub ntsuag muaj li rau xya xyoo, quaj quaj taug kev rau ub rau no tsis muaj leej twg lees tsis muaj leej twg coj, tsis muaj niam muaj txiv tuaj nrhiav. Nws thiaj li nug tus me tub ntawd ces kuj yog ib tug niam txiv tuag tag, tsis muaj neeg hlub thiaj li quaj rau ub rau no thov mov rau ub rau no xwb. Yog li no tus hauj sam ntawd hlub hlub nws thiaj li coj mus nrog nws nyob. Ces twb nyob nyob los tau 10 tawm lub xyoo tom qab no tus tub twb loj tiav hluas tiav txiv lawm. Thaum ntawd tus hauj sam los kuj laus kawg nkaus li lawm thiab. Ces tus hauj sam thiaj li hais rau tus tub ntawd hais tias, Me tub, kuv laus laus lawm, kuv kuj tsis paub tias kuv yuav nyob txog hnub twg hmo twg lawm xwb. Koj kuj yog ib tug me tub tsim txiaj mloog lus kawg nkaus, koj nrog kuv nyob txog tav no, kuv tsis muaj ib yam dab tsi rau koj khaws tseg cia ua koob ua hmoov. Tab sis kuv paub hais tias nyob rau puag tim lub qhov tsua tid muaj ib yam khoom tseem ceeb zoo heev nyob rau tid, es kuv xav coj koj mus sim saib koj puas tau txoj koob hmoov, puas tau qhov khoom ntawd los khaws tseg cia ua koob ua hmoov lawm yav tom ntej. Ces tus tub ntawd thiaj tias, Txiv hauj sam, es yog dab tsi nyob rau tid? Yog li no tus hauj sam thiaj tias, Me tub, koj tseem hluas koj tsis tau paub, tab sis wb mus saib zoo li cas, kuv mam li qhia rau koj. Ces nkawd thiaj li mus txog rau tim lub qab tsuas tid, ces fab fab tag kev ces thiaj li muab riam coj los mus luaj tho txoj ncauj ke, ces nkawd thiaj li nkag mus txog rau hauv. Lub qhov tsua mas tsaus nti xwb, ces nkawd mam li xeem mus taws tswm ciab kom pom kev mus rau sab hauv. Ces nkawd mus txog ntua rau puag tom qhov tsaus tsaus mas dej mas nrog tuj tauj ho qhov txhia chaw mas noo ntub ntsuav xwb. Ces nkawd saib kiag ib ncig tag nrho thoob plaws mas zoo nkaus li muaj tej tsau tsiav ci ntsais tsiav rau saum tej thiab. Ces tus hauj sam thiaj li muab tswm ciab paj ntoo coj los taws cig lam lug rau hauv lub qhov tsua hauv. Ces nws thiaj li hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj zaum tom koj es qi muag, koj txhob qhib qhov muag li na. Ces tus tub thiaj li zaum quav tes quav taw li tus hauj sam zaum, ces qi muag twj ywm ces muab nws ob sab tes cug no muab ib lub phaj rau tus tub txawb rau ntawm tes. Ces tus hauj sam thiaj li zaum tom no taws tswm ciab paj ntoo ua khawv koob txheev xuj lub qhov tsua ntawd. Tib chim zoj li ib xuab moos xwb, saib kiag rau puag saud ua cas hlauv tib ya luaj nkaus ncej puab ntag na. Dub nciab saud los ntag, ntws loo saud los, me zus me zus luaj nkaus caj npab, ces ntws qis zus qis zus los mus ces me zus me zus luaj nkaus tus ntiv tes lawm ntag thaum ntawd. Ces tus hauj sam thiaj li muab ib txoj xov paj dawb dawb ua kiag lub voj coj mus soo kiag yav me me ntawd, tib soo, tu nrho ib ya ntev nkaus li peb vog tes no poob nrov tauj rau ntawm tus tub lub tais. Ces tus tub qhib kiag qhov muag saib, ub, ua cas ib yav pob zeb nyob rau ntawd. Ces thaum ntawd yav hlau ntws ntawd nws rov qab ploj zus ploj zus ploj zus no rov qab rau puag saud lawm. Ces tus hauj sam thiaj li tias, Me tub, wb yuav li no xwb, koj txoj koob txoj hmoov los txog, koj tau qhov khoom no yuav tau coj mus ceev tseg cia zoo zoo, txhob ua ploj, nws yuav tiv thaiv koj lawm yav tom ntej na. Es txhob pub leej twg nyiag, txhob pub leej twg muab. Yog koj teej koj tug koj yuav tau khaws zoo zoo ceev zoo zoo tseg. Yam no nws yuav tiv thaiv txhua tsav txhua yam rau koj tus kheej lawm yav tom ntej os. Ces tus ntawd mas Thaib hu tias Phlab Lem Laim. Yog kuv muab txhais tsis yuam kev no mas nws yog ib qho hlau ntws no na. Lem Laim no mas nws zoo nkaus li yog ib qho hlau ntws xwb, ces lawv yuav coj los khaws tseg cia ntawd, tab sis mas nws yog ib yam uas muaj hwj huaj heev li no na. Yog li no nkawd thiaj li coj yam ntawd coj los rau tim tsev hauj sam coj los teev tseg, ces yog ib yam zoo heev li. Ces nyob nyob tsis ntev tom qab ntawd tus hauj sam laus laus ntawd nws thiaj li tau tag sim neej lawm. Ces tus tub ntawd nws kuj yog ib tug tau koob hmoov tau qhov Lem Laim, Phlab Lem Laim ntawd coj los nrog nws nyob. Ces tus hauj sam no kuj ua neej nyob nyob los tau ntau xyoo tom qab no nws twb muaj hnub nyoog li 50 xyoo lawm na. Ces txawm muaj ob niam txiv nkawd muaj ib tug tub tsis tsim txiaj tsis mloog lus, twb tiav hluas li 17 18 xyoo lawm. Ces thiaj li coj tuaj nrog tus hauj sam ntawd nyob kawm kev cai hauj sam, kawm ua neeg zoo, kom tom ntej no nws ho dhau los ua neeg tsim txiaj. Ces ob tug niam txiv ntawd thiaj li coj tuaj nrog tus hauj sam ntawd nyob nyob, tuaj pab tus hauj sam ntawd tu tej qab vaj tsib taug, tuaj nrog tus hauj sam ntawd teev nws tej dab tej qhua. Nyob nyob tau plaub tsib lub xyoos ces nws txawm paub hais tias tus hauj sam ntawd muaj ib thooj hlau uas yog tus plab lem lais ntawd ntag. Ces nws thiaj li khwv tswv yim nyiag tus plab lem lais ntawd thaum lub sij hawm tus hauj sam ntawd ho tsis nyob ze ntawd. Ces nws txawm nqa tus plab lem lais ntawd khiav. Ces nws thiaj li mus xyaw pab neeg tua neeg uas muaj li rau leej ntawd. Nws mus nrog ib tug Nplog, tus Hmoob uas yog Zoov Kav, ib tug Nyab Laj, ib tug Suav, tag nrho lawv rau leej. Lawv thiaj li mus ua phem rau ub rau no, mus tos kev khuj neeg tua neeg, nyiag luag tej nyiaj, nyiag luag tej ntaub tej xov, khuj tej neeg ua lag ua luam tom tej yam kev yam ncua. Ces cov neeg thiaj li ploj ploj tuag ntau ntau rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum lub sij hawm ntawd los Ntxoov Yias tus tub thiab tus nyab, ces nws tus nyab txawm muaj ib plab me nyuam muaj cuaj lub hlis nkaus. Ces ua cas thaum tus nyab yug tau tus me nyuam los es tus me nyuam luaj nkaus tus me nyuam qav xwb. Ces tus me nyuam me me, tus me nyuam peem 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 tau ib tav su ces tus me nyuam tuag lawm na. Rau qhov tus me nyuam xeeb tsis txaus loj tsis txaus ces yug los, ces nws pab tsis tau nws tus kheej ces tus me nyuam tuag lawm. Ces tus tub thiab tus nyab quaj heev lauj, thiaj li yuav muab ua kev cai yuav muab coj mus faus. Ces Ntxoov Yias paub lawm hais tias tus me nyuam no yog ib tug yuav tseem ceeb thiab muaj txiaj ntsim. Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus tub thiab tus nyab hais tias, me tub me nyab, neb txhob quaj, es txhob muab ua kev cai dab tsi, txhob muab coj mus faus. Tus tub no yog ib tug me tub xeeb ntxwv uas zoo kawg nkaus li. Es neb tseem hluas neb tsis tau paub dab tsi, muab rau kuv. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li coj tus me tub ntawd los, Ntxoov Yias thiaj tias, me tub, koj txhob tu siab nawb mog. Koj yog ib tug me tub xeeb ntxwv, peb sawv daws yeej hlub koj kawg, tab sis koj peem tsheej los ua tsis tau neeg. Koj yeej tseem yog peb me tub me nyuam, peb tej xeeb leej xeeb ntxwv, es yawg yeej hlub koj heev os. Es koj yuav nrog peb nyob ntev ntev mus li yav tom ntej na. Ces Ntxoov Yias thiaj li coj los mus qha tau plaub tsib hnub, ces muab qha qhuav qhuav tag kev ces thiaj li xaws tau ib lub hnab zoo zoo muab ntim rau hauv. Ntxoov Yias thiaj li taug kev mus rau puag tim tus hauj sam. Ces thaum nws mus txog ces nws thiaj li tias, Au, txiv hauj sam, no yog kuv tus me tub xeeb ntxwv, es koj pab saib rau kuv seb puas yog zoo ua koob ua hmoov li yav tom ntej. Ces tus hauj sam ntawd muab saib kiag, tus hauj sam ntawd, Ub, koj tus tub xeeb ntxwv nws yog ib tug zoo heev na. Kuv ua neej los laus li no thawj thawj zaug uas kuv pom xwb. Ces tus hauj sam thiaj li ua khawv koob xuj tsuag tsuag tag nrho. Ces tus hauj sam thiaj li tias, Koj tus me xeeb ntxwv no mas yuav yog ib tug zoo thiab muaj txiaj ntsig rau nej tsev neeg ntau tiam li yav tom ntej os. Koj nqa coj mus khaws zoo zoo cia, ceev zoo zoo tseg, tsis txhob pub leej twg muab, txhob pub neeg nyiag na. Mas koj tus xeeb ntxwv no yuav zoo ib yam nkaus li ib tug plab lem laim rau koj ntag, es koj khaws zoo zoo cia na. Tus hauj sam thiaj li qhia ntxiv hais tias, Thaum ub kuv tau ib tug plab lem laim tab sis kuv tsis ua zoo saib, es kuv coj ib tug tub los nrog kuv nyob tau ib ntus. Kuv xav hais tias kuv ntseeg nws lawm, tab sis muaj ib hnub nws nyiag kuv tus plab lem laim mus lawm. Yog li no kuv tseem niaj hnub nrhiav tus tub no, kuv hnov hais tias nws mus xyaw ib pab neeg phem, nws mus tua neeg rau ub rau no, mus khuj neeg rau ub rau no. Kuj yog ib txoj kev nyuaj kawg los kuv ua tsis tau li cas vim hais tias kuv laus lawm thiab. Yog hais tias thaum twg koj pom cov neeg phem no thiab koj paub tus tub no, thov koj muab kom tau kuv tus plab lem laim ntawd rov qab los rau kuv, kuv yuav zoo siab ua koj tsaug. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li ua tsaug rau tus hauj sam ntawd tag ces nws thiaj li nqa tus xeeb ntxwv ntim rau lub hnab ntawd rov qab los tsev. Nws thiaj li hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, kuv hais rau koj na, kuv laus lawm, tom ntej no muaj chaw siv los kuv yuav siv, ho tsis muaj chaw siv los kuv yuav tso rau koj na. Tus me xeeb ntxwv no kuv coj mus cuag hauj sam, yog ib tug me tub xeeb ntxwv zoo thiab muaj txiaj ntsim rau peb tsev neeg lawm yav tom ntej. Txawm yog kuv tsis nyob lawm los thov koj ceev zoo zoo tseg, txhob pub ua ploj, txhob pub neeg nyiag os. Koj yuav mus rau ib txoj kev twg nco ntsoov nqa nrog nraim koj mus, nws yuav tiv thaiv koj zoo heev na. Es thaum twg kuv muaj chaw siv los kuv mam li nqa mus siv, kuv tsis muaj los kuv tso tseg rau koj nawb mog. Ces tus tub thiaj li tias, Ua li mas txiv, kuv mam li ceev zoo zoo tseg ua li koj hais. Ces txij thaum ntawd los Ntxoov Yias tus tub thiab tus nyab lawv yuav mus ua teb, yuav mus rau ib txoj kev deb, yuav mus ib qho twg, ces yeej nco ntsoov nqa tus me xeeb ntxwv ntawd nrog nraim lawv mus. Ces muaj ib hnub tus tub txawm yuav mus laij hav zoov tua tsiaj los noj no ces nws thiaj li hais rau tus tub uas nyob hauv lub hnab hais tias, Me tub, hnub no txiv yuav mus laij hav zoov tua nqaij los noj, koj nrog txiv mus na. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces nkawd ob txiv tub txawm mus. Ces tus leej txiv muab tus tub uas nyob hauv lub hnab mas ntim rau hauv plab tsho. Ces nkawd mus txog ntua puag tom ntug zos pom lawv ua teb zom zaws qab kev qaum ke. Ces ua cas hnov nws lub siab mob quj qaws, ua cas zoo nkaus li tsis tshua kaj siab ne. Ub, yog zoo li no ntshe tsis zoo sij hawm lauj, wb rov qab mus tsev lwm hnub tso. Ces nkawd thiaj li tig loo rov qab los tsev. Mas qhov no mas tus tub qhia rau nws txiv hais tias, Txiv, tom hauv ntej yuav muaj kev phom sij, yuav muaj tej yam tsis zoo, yuav muaj tej yam uas wb yuav kov tsis yeej. Yog li no thiaj li ua rau tus txiv ntxhov ntxhov siab ces nkawd thiaj li rov qab los tsev lawm. Ces tau ib ob hnub tom qab ces tus leej txiv thiaj li tias, Tau ib ob hnub no tshav tshav ntuj, ntxim yuav muaj nqaij thiab ces me tub koj rov qab nrog txiv wb mus tua nqaij los noj seb. Ces hnub ntawd ces nkawd thiaj li rov qab mus, nkawd mus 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 dhau plaws puag tom ntug zos, dhau plaws lawv cov teb rau puag tim taw roob. Saib ua cas pom ib tug kauv dhia puag pem kev los. Ces tus leej txiv cia li tsom ncaj ncaj tua kiag tus kauv ntawd tau nkaus, thiaj li coj tus kauv ntawd los noj. Ces qhov no los yog tus me xeeb ntxwv ntawd xam maj ua es kom tej tsiaj ntawd los mus thawj yus es yus tau tua no na. Ces nws tseem ceeb thiab zoo npaum li ntawd os. Ces muaj ib hnub ces ua cas Ntxoov Yias tseem nyob nyob hauv tsev, ua cas txawm pom tus tub Zoov Kav tuaj. Ces tuaj txog ces thiaj tias, Ub, txiv, ntev ntev lawm tsis tau tuaj saib nej es niam nej puas tseem noj qab nyob zoo? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, me tub, ntev kawg li lawm es koj tsis tau coj nyab thiab cov me nyuam tuaj saib peb, peb tseem noj qab nyob zoo los mas nej ne? Ces Zoov Kav thiaj tias, Peb los kuj tseem noj qab nyob zoo thiab. Ces Zoov Kav txawm hais rau Ntxoov Yias hais tias, Txiv, twb yog ntev ntev wb mus nyob wb lawm es muaj qab muaj tsuag muaj hlob muaj yau los tsis tau tuaj hu niam nej tuaj mus koom li. Es wb tau ib tug me nyuam mos nyuam qhuav puv hli, yuav muab hu pliag thov niam neb tuaj mus khi leej ib txoj hlua rau tus me nyuam. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li tias, Ua li mas me tub, ntev ntev lawm yeej tsis tau tuaj saib nej li thiab. Yog li ntawd no ces koj rov qab mus tag kis tso, koj niam peb mam tuaj na. Yog li no Zoov Kav thiaj li rov qab lawm. Ces zoo nkaus li hmo ntawd Ntxoov Yias ntxhov ntxhov siab ces Ntxoov Yias txawm xav tias, Ab, ua cas ntev tag npaum li no es tus tub no mam li tuaj hais kuv? Ces nws twb me siab rau qhov tias zaum tag los tus tub no twb tua nws ib zaug lawm. Ces nws txawm hais rau nws poj niam thiab tus tub tus nyab hais tias, Me tub me nyab thiab koj niam, nej tsis txhob mus, ces kuv ib leeg mam mus xwb. Zoo nkaus li kuv pheej tsis tshua kaj siab tab sis mas tub Zoov Kav ho tuaj hais ib zaug lawm ces cia kuv mam mus. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus tub tias, Me tub, muab tus xeeb ntxwv los es kuv yuav coj nws nrog kuv mus. Yog li no tus tub thiaj li muab tau tus xeeb ntxwv uas nyob rau hauv lub hnab cev kiag rau Ntxoov Yias. Ces tag kis sawv ntxov ntawd Ntxoov Yias thiaj li sawv kev mus, nws nqa nws lub txiab neeb, nqa nws tej twj neeb, nqa nws rab ntaj thiab mus tus tub xeeb ntxwv ntawd ntsaws kiag rau hauv Ntxoov Yias plab tsho. Ces nws mus ntag na, mus mus ib tav su txog ntua rau ib ntu kev, ua cas txawm sis pom ib pab neeg zaum nplawg ntia qab ke qaum ke sib tham zom zaws ntag. Ntxoov Yias mus tshwm plaws ua cas, Ub, tub Zoov Kav, ua cas koj ho nyob ntawm no? Xav tias ntshe koj twb mus txog tsev lawm. Ces sawv daws tawm zom zaws luag nyuj nyav, khav theeb tsawv ces nkag zom zaws los ntag. Ces Zoov Kav thiaj li tias, Txiv, thov txim, yav tag los koj yeej hlub kuv kawg tab sis kuv kuj xav hais tias kuv yeej pauj koj tus txiaj ntsim tag rov qab rau koj lawm ces kuv tsis tshuav koj nuj koj nqi. Zoo kawg uas hnub no koj tuaj ib leeg thiab koj muaj taw tuaj ces koj yuav tsis muaj taw rov lawm. Ces Ntxoov Yias paub kiag hais tias tus nyuag Zoov Kav no dag nws tuaj mus tua xwb. Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, ua cas nej yuav muaj lub siab lim hiam tua neeg rau ub rau no, tuag ua pawg ua lug qab kev qaum ke xwb, es tseem tsis txaus nej siab es nej tseem yuav nrhiav tej neeg ncaj ncees dawb huv tua kom tag thiab yog yuav ua li cas thiaj li haum nej siab, yuav ua li cas kom txaus nej siab? Ces Zoov Kav thiaj li tias, Txiv, peb txoj kev khwv noj khwv haus li no peb yeej nrhiav cov neeg muaj txuj ci tais taw tua kom tag, rau qhov cov neeg muaj txuj ci tais taw li nej pheej los cuam tshuam peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus li no. Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, yeej tsis tau muaj leej twg cuam tshuam nej txoj kev nrhiav noj nrhiav haus li no. Nej lub tswv yim phem lim hiam, nej txhob txwm tua neeg yam kev yam ncua khuj neeg li ub li no, es nej tsis xav txog qhov hais tias nej twb muaj dag muaj zog muaj tes muaj taw, es yuav tau mus khwv rau tej poj niam me nyuam noj thiab. Es yog hais tias nej muab luag tua li no ib zaug ob zaug tsis luaj twg, tsam luag ho muaj tus heev tshaj nej muab nej tua tuag tag lawm es tej poj niam me nyuam ho yuav nyob ua lub neej txom nyem yuav noj dab tsi? Ces Zoov Kav thiaj tias, Txiv, koj yeej txawj hais kawg lawm. Tab sis peb txoj kev ua li no, peb tuag hnub twg xam hnub ntawd. Yog peb tsis tuag ces peb ua lub neej tau zoo nyob tau zoo noj, ua lub neej sov siab lawm xwb. Yog li no Ntxoov Yias tsis pom qab yuav hais li cas, Ntxoov Yias thiaj li tias, Yog hnub no nej xav tua kuv lawm, kuv laus lawm, kuv tsis muaj dag muaj zog li nej lawm. Nej tseem hluas, nej tseem muaj zog khov kho. Yog hais tias leej twg xav sim nrog kuv, ces cia nej los ib leeg zuj zus es peb mam li sib ntsuas zog. Kuv txawm tuag rau qhov chaw no, txawm tuag hnub no los kuv txaus siab. Ho kuv txawm tsis tuag los kuv yuav tsis pub nej dim thiab. Mas lawv pab neeg ntawd mas yeej muaj rau leej, ib tug yog tus pub thawj kuv tsis nco qab hais lawm. Thiab thaum lub sij hawm lawv tuaj zov kev ntawd ces lawv yeej npaj qoos qoos hais tias lawv yuav ua li cas yuav tua Ntxoov Yias lawm no na. Ces ua cas tus pub thawj ya loo los tso kiag ib khub nyuj ciab ya nrov le nrov npawj Ntxoov Yias hauv siab ua cas tawm txim liab vog, Ntxoov Yias nyob Ntxoov Yias ntag. Ces Ntxoov Yias mam xav txog tias, Ub, kuv muaj kuv tus xeeb ntxwv nrog kuv sav. Ces tus pub thawj saib zoj ua cas tus Hmoob no yuav heev luaj thiab, ces tus pub thawj thaub qab kiag rov qab tom ntej. Ces ua cas tus Suav txawm siv ya loo los nqa ib rab taus xob mas ya kiag dhia tib plhaw siab tsis siab saud los. Ntxoov Yias saib zoj, ub, yog yuav siv dag siv zog nrog lawv sib ntaus sib tua ntev ntshe yus yuav tua tsis yeej tsis muaj zog lawm. Rho hlo nws rab ntaj txiav tib teb tom no los mus ua nws tus Suav ntawd twb tsis tau los txog hauv av, duav twb tu ob ya poob nrov poog, xyab luas tuag zooj nyoos ntawm av ntawd. Ub, muab niag Suav ntawd tua tuag lauj. Ces lawv saib zoj ua cas tus Hmoob no yuav heev ua luaj thiab. Ces ua cas hnov ib nthwv cua nrov voog tod los xwb, saib zoj tib lub taub hau zaj mas loj tsis loj. Ntxoov Yias thiaj li muab nws lub txiab neeb coj los cug nkaus khoo kiag tus zaj lub caj dab. Ces ua cas lub txiab neeb cia li me zus me zus me zus me zus ces tib pliag li 10 tawm second xwb ces lub caj dab tu nrho. Ua cas tus Nyab Laj txawm sis tuag tib tug zooj nyoos caj dab tu nrho xyab luas hauv av lawm thiab lauj. Ub, lawv ces tus twg los koj saib kuv kuv saib koj xwb, ua cas tus Hmoob no yuav heev ua luaj. Ces tus Nplog txawm thauj kiag tau ib tug moj zeej hauv nws lub hnab los ntag ua khawv koob tsuag tsuag tshuab plig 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 muab tej koob ntawd coj los mus chob qhov muag chob hauv siab chob tes chob taw, xa tib kaug rau nws tus ntiv tes, nqus tsuag tsuag tshuab kiag ib pas ntshav tag nrho rau tus moj zeej ntawd. Ua cas Ntxoov Yias nyob Ntxoov Yias li thiab ntag. Ces Ntxoov Yias tshuab tib pas tom no tuaj mus xwb ua nws niag moj zeej ntawd txawm sis cig kub hnyiab cig liab pes vog ntawm nws tes ces nws ub tsis tau, tso plhuav tus moj zeej ntawd pov rhees rau hauv av, thaub qab kiag rov qab tod. Ces ub, thaum ntawd ces tshuav Zoov Kav thiab tshuav ib tug Nplog. Zoov Kav thiaj tias, Txiv, koj heev kawg yog. Nyaj koj tej txuj ci thaum ub koj qhia rau kuv, kuv txawj li cas nyaj koj tsuas txawj li ntawd xwb as. Tab sis koj laus lawm ces kuv tsis tas yuav siv dag siv zog nrog koj lawm. Wb cia li sawv li no, es suav ib ob peb es leej twg xub txiav leej twg caj dab xub tu ces tus ntawd yeej xwb na. Ces Zoov Kav txawm hais li ntawd ces Ntxoov Yias hais tias, Me tub, kuv tsis xav tua koj, tab sis tej lus koj hais koj, koj yeem koj na. Ces nkawd sawv kiag xub ntiag sib ntsia ntsoov los yeej tsis deb li ntag. Koj tsa koj rab ntaj, kuv tsa kuv rab ntaj, ces kom tus Nplog ntawd suav ib ob peb ces Zoov Kav tib teb tom no los mus rau Ntxoov Yias lub caj dab ua cas nrov nreeb no xwb, ho Ntxoov Yias xav tib teb tom no ua nws Zoov Kav caj dab tu nrho, vau tib tug xyab luas nrov poog zooj nyoos hauv av. Ub, muab Zoov Kav tua tuag lauj. Ces thaum ntawd tus Nplog uas tso dab moj zeej thiab tus pub thawj uas tso nyuj ciab npam fas ntawd ces tsis muaj txuj ci dab tsi ntxiv li lawm. Nkawd cia li nyob ib cag puag tom qub qab ntsia xwb. Ces tshuav ib tug Nplog tseem nyob ntawd ces tus Nplog thiaj tias, Ub, koj muaj txuj ci kawg nkaus li. Kev sib ntaus sib tua li no mas koj thiab kuv wb thiaj li sib phim los mus sib ntaus sib tua li no xwb. Tab sis koj laus lawm, ces koj ntaus li cas kuv ntaus li ntawd, koj qeeb li cas kuv qeeb li koj thiaj li phim koj. Kuv ua li no kom ncaj ncees rau wb, rau qhov peb ob peb tug twb nrog koj sib tawm tsam, koj lub zog los twb tag me ntsis lawm, ces cia kuv ua li no kom ncaj ncees rau koj. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li tias, Ua li ntawd los tau. Ces tus Nplog nqa rawv tib rab riam poom tob xwb ntag na. Ces tus nplog xa tib teg txiav Ntxoov Yias caj dab ces Ntxoov Yias maim dhau plaws, nws rho hlo nws rab ntaj txiav tib teg tus nplog ntawd lub duav dhau plaws sab tod, ua cas hnov nrov nreeb no xwb. Ntxoov Yias saib ua cas tus nplog nyob tus nplog. Ntxoov Yias saib saib nws rab ntaj, ub, kuv rab ntaj no yog ib rab ntaj txiav tau hlau, txiav tau pob txha, txiav tau pob zeb, ua cas ho txiav tsis tau tus nplog ntawd lub duav lawm. Ces nws txawm xav zoj tias, ub, tus nplog no mas yuav tsum yog tus uas nyiag tus hauj sam tus plab les lais lawm ntag lauj. Ntshe zaum no kuv yuav tua nyuaj na. Ces nws thiaj li xav zoj thiaj li hais rau tus nplog ntawd tias, ua li no phooj ywg, nej cov neeg los kuj tuag lawm, thiab peb kuj sib tawm tsam txog tav no lawm. Ces cia koj thiab kuv wb mus so, es tag kis sawv ntxov nej rov qab tuaj rau ntawm qhov chaw no, peb mam li rov qab sib ntsuas zog, wb mam li rov qab sib ntaus sib tua ntxiv, es kom thiaj li ncaj ncees. Ces tus nplog thiaj li tias, o, zoo kawg, yog koj xav li koj los haj yam zoo. Es cia peb mus so, koj los ho mus so thiab, tag kis mam rov qab tuaj kom raws sij hawm rau ntawm qhov chaw no. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, ua li nej yuav mus so lawm qhov twg? Ces tus nplog ntawd thiaj tias, peb mus so puag nram daim liaj nrad xwb. Ces yog li ntawd cov nplog ntawd cia li muab cov tuag ntawd cab tsuag tsuag pov nram qab ke xwb, yeej tsis khawb qhov faus, yeej tsis quav ntsej dab tsi li na. Ces cov nplog ntawd txawm taug kev mus rau puag nram liaj mus so nrad lawm. Ces Ntxoov Yias txawm xav xav, ab, tus les lais no kuj yog ib tug muaj zog kawg nkaus li, thiab tsis lam tua yooj yim kiag li. Tab sis yog kuv tua tus les lais no, ces yuav tsis tsim nyog nqa rov qab mus rau tus hauj sam lawm. Muaj ob vib thi uas yuav tua tus les lais no. Vib thi thib ib, yog mus nyiag kom tau coj los muab hau, muab txhua tsav txhua yam qias qias neeg coj los mus hau ua ke kom tus les lais no tuag, ces yuav siv tsis tau lawm. Vib thi thib ob, ces mus nyiag kom tau los coj los mus pleev quav qaib dub, pleev tej yam qias qias, ces yuav tsis khoom yuav tsis leej, siv tsis tau lawm. Tab sis yog ua li no tag ces yuav tsis tsim nyog nqa rov qab mus rau tus hauj sam lawm. Yog li no kav liam txhob ua. Ces hmo ntawd Ntxoov Yias thiaj li mus pw rau puag pem roob muaj ib tsob ntoo loj loj khoob plawv. Ntxoov Yias thiaj li mus nyob hauv qab ntoo hauv. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus xeeb ntxwv uas nws ntim lub hnab nqa tuaj tias, me tub, koj saib kuv lub cev zoo zoo na, kuv mus hauj lwm ib ntsis kuv los. Ces hmo ntawd li li ib tag hmo dua ces peb tug nyuag nplog mus tsaug zog puag nram liaj ces ua qaj qaug nyos yeej tsis hnov ces Ntxoov Yias ua khawv koob tsuag tsuag mus kiag hauv npau suav mus txog ntua nrad ces peb tug nyuag nplog ntawd ces xav muab hlais thaum twg los yeej tau, tab sis mas nws ho tsis muab lawv hlais. Ces nws mus txog ces tib co tsaug tsaug zog tsis hnov ces nws mus xuas zoj ntawm tus yawg nplog ib ce thoob plaws, ua cas muab tus les lais ntim rau hauv nws plab tsho. Thau kiag tawm plaws los saib kiag ub tib ya ntev li ib yag tes no. Ces Ntxoov Yias muab kiag ib ya nyuag pob zeb ntsaws kiag rau lub hnab, muab ntim kiag rov qab rau niag nplog lub plab tsho, zoo zoo li qub. Ntxoov Yias rov qab los puag pem chaw so pem no. Tag kis kaj ntug ces mam li rov qab mus rau nram chaw uas lawv sib teem tuaj mus sib ntsib ces peb tug nplog twb nyob nrad tos lawm. Ces peb tug nplog tias, ub, xav tias ntshe koj ntshai koj yuav tsis tuaj lawm no, koj kuj tseem tuaj ncav sij hawm thiab. Ces Ntxoov Yias tias, ub, kuv los kuv kuj xav tias ntshe nej yuav tsis tuaj lawm thiab, tsam yuav nkim kuv lub sij hawm no. Zoo kawg nej rov qab tuaj. Ces tus nplog ntawd thiaj tias, hnub no koj so txaus muaj zog txaus lawm, ces wb yuav siv kom tag wb tej txuj ci peev xwm dag zog uas wb muaj hnub no na. Ces Ntxoov Yias tias, ua li los ua li. Ces tus nplog tsa loo rab mus tob nqa loo khiav tov los mus ces Ntxoov Yias tib sab tom no dhau plaws xwb ua cas tus nplog duav txawm sib tu plab hnyuv hlauv pawg pes lug hauv av ho. Ntsia mus ces niag nplog ob ruam ncauj ob ruam ncauj, ntshav liab pes vog ces ua yuj, niag pub thawj thiab niag nplog uas tsis muaj txuj ci dab tsi ntawd hlo li lawm ces cia li tso tuam phov ntws khiav tsis saib qab li ces ob tug ntawd ces khiav mus nkaum ntsiag twb to rov qab mus ua neej, mas tuav plig rawv yeej tsis tau luag mus ua neeg phem qhov twg li lawm. Ces ub, muab tus nplog ntawd tua tuag lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li nqa tus plab les lais ntawd rov qab los mus rau tus hauj sam thiaj li tias, ub, txiv hauj sam, kuv nqa tau koj qhov khoom rov qab los rau koj lawm, koj saib seb puas yog koj qhov. Ces tus hauj sam saib saib, ub, yog kawg, ua tsaug uas koj nqa tau rov qab los rau kuv. Tab sis kuv laus lawm, kuv ib txwm nyob rau ntawm qhov chaw no, ib txwm tsis muaj teeb meem dab tsi ces kuv tsis siv. Koj yog ib tug neeg zoo kawg nkaus, kuv lam hais xwb ua cas koj ho mus nqa tau los, koj yog ib tug neeg zoo. Es kuv muab qhov khoom no rau koj tau tiv thaiv koj tus kheej los yog tiv thaiv koj tsev neeg lawm yav tom ntej. Ua koj tsaug na, uas koj tau mus nrhiav tau rov qab los lawm. Yog li no Ntxoov Yias kuj zoo siab kawg nkaus thiab nws kuj ua tsaug rau tus hauj sam ntawd tag, ces nws kuj tau hauj sam tus plab lem lais nrog nws nqa los tsev. Yog li no zaj no los kuv kuj tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb, tom ntej no ho muaj tej lub ntsiab lus zoo, muaj tej tswv yim zoo los peb mam li ho tham txuas ntxiv mus. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws tej zaj li no txawm yog hais tias tsis muaj ib tug neeg twg lub neej yuav mus raws li no, los tej yam li no peb Hmoob yeej ua neej ua ntu zus los mus thiaj li muaj tham li no. Es kuv muab tham rau peb mloog ua kev lom zem xwb, nej coob leej ntau tus nej yeej xav hais tias tej no muab tham los zoo nkaus li tham rau me nyuam yaus mloog xwb, tab sis kuj tsis xav li cas, ua peb sawv daws tsaug uas peb kuj muaj kev lom zem coob leej ntau tus. Es vam thiab cia siab tias peb tseem yuav sib cog soj qab mloog rau tej lub ntsiab lus txawv tom ntej no. Thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.